E ekipo di BoBario ta sigui di ta aktivo. Den un resiente evento pa klousurá e selebrashon di e siman dediká na nos grandinan, e ekipo di BoBario a demostrá ku nan ta aktivo no solamente den bario pero tambe riba aspektonan sosial, kultural i deportivo, entre otro. A brinda nos grandinan un mini konsierto musikal di kual a kai na agrado di tur presente. Awe nos a bini na e paviljoen kaminda ku nos a buta un programa huntu en konekshon ku diferente artistanan. Den bo bario mes nos tin diferente hendenan ku nos a set up, Madeleine a set up baile, nos tin Ruel ku Aitel ku a set up e parti DJ. Ami a set up e parti di ami ku Carlos Solarte, nos a toka piano, na e momentonan aki bo ta mira Sherby Maria nan ta riba e scenario, dus nos ta bini awe pa hasi un dia alegre pa hende grandinan i tur esaki ta partinan ku nos ta hasi den bo bario, nos ta purba pa den tur bario hasi hende kontento i awe a toka e pavilion. E hende grandinan keda masha kontento mes, nos ta baila ku nan, nos ta kanta ku nan. Mi ta spera ku mas hendenan na Aruba por tene kuenta tambe ku nos mamá i papainan tambe meresé di kona asina aki. No un bia pa aña ni dos, pero mi ta kere un dies bia pa aña. E ta ta un éksito rotundo. Wèl, mi ta spera ku e inisiativa aki di bo bario, mi ta spera ku e no keda solamente na nos so hasi esaki. Mi ta spera ku tambe instansianan di Aruba i kualkier kompania tambe ku tin na Aruba por bin tambe ku e inisiativa tambe pa yuda No solamente nos grandi so, pero pa e muchanan den deporte y mi ta kere pa pa hopi hende mas na Aruba. Den kuadro di sigui promove pa komunidat traha huntu i sigui ku e tipo di aktividatnan aki a aserká tambe Women's Club of Aruba ku tambe ta ta pará man habrí pa yuda. Grandi di e trabou di Women's Club ta ku nos grandinan i nos ta yuda dus tur luna nos tin un weekly bingo den kada un di e kasnan di ansiano. Dus di esei nos tin hopi kontakto ku nan i semper nos ta involved den tur nan aktividatnan. Semper nan ta pidi nos pa yuda. Generalmente nos ta sòrg pa tur hende haña un koi bebe, un koi kome. Pasa rond, combersa un poco, canta bingo, whatever nan ta pidi, semper nos ta purba coopera cu nan. Un man semper ta ta necesario na e un lugar manera esaki, ya cu si bo ta bon den corta cabey of bo ta bin haci compania, bin lesa pa nan, bin yuda nan, tur ayuda ta welcome, vooral pa e compania cu ta hopi hopi necesario pa un hende grandi. Well, hopi interesante, sigur ku si. Sí, sigur un bunita aktividat i asina tambe spera di por stimulá mas hendenan den nos den nos komunidat pa bai seke grandenan un tiki duna nan atenshon. I mira ki, mi ke bini di komunidat ta yuda pero abo komo famia tambe bishita bo grandenan Sigur ku si, sigur ku si.